noqu na itavi bibi sa soli vei au na yakavi nikua. Meu vakaveikilaitaka na noda turaga dauvunau. Na italatala qase, noda vulagi tiko na yakavi edaidai. Na italatala qase Seru Rokosawa. Era dau tu mai na vanua vakaturaga o Nadoria, e mai Dreketi mai Rewa. Ka ra vakawati sara ki na yatu Yasawa. Yasawa i Rara. Yasawa. Eda vakavinavinaka ni tiko tale ga qo o Radini. E talatala qase Rokosawa. E veiqaravi tale tiko ga ena isoqosoqo lotu mai Waikanake, AOG. Au kila ni se vei kemuni se ni kila e tiko vei o Waikanake. Io, ena qai vakamacalataki vakamalua vei kemuni na vanua e tiko kina. Era veiqaravi tiko o italatala qase mai Waikanake. Ena gauna vata tale ga oqo era taura tiko kina na itutu vakaqasenivuli liu se principal ena noda koronivuli ni veivakarautaki mai Wainadoi, ka vakatokai tiko na South Pacific Bible College. Kemuni na turaga kei na marama, eda tiko ena yakavi edaidai, sa ka ni marau meu na kaciva na noda dauvunau, Reverend Doctor Seru Rokosawa, dua na noda rokosawa. Amen. Praise the Lord. Amen. Sa via rere tale na ivunau vua na ivakamacala sa soli ena yakavi edai. Ia vakavinavinakataka vakalevu sara na Kalou ena vuku ni nodra veivakabauti na qase liuliu ni veimatalotu vakaPenitiko me bau soli tu vei au na itavi ni vunau ena nodatou iwasewase oqo e Serua Namosi ena yakavi nikua. Ka ni marau vei au ni rawa ni tiko rawa ena yakavi edaidai meu mai wasea ga vei keda na itukutuku sa biuta tiko na Kalou e yaloqu me baleti keda ena yakavi vinaka nikua. Ni bera ga niu na goleva tiko na noda ivunau, au via kerea wale ga na nomuni veivakadonui ni ra tiko eso era tiko vata kei keda ena yakavi edaidai era lecava tiko na vosa vakaviti. Kevaka era ni bau soli tu na galala me rawa ni veicurumaki tale tu ga na vosa vakavalagi ena noda ivunau ena yakavi edaidai. Sa vakavinavinakataki vakalevu na yalo ni veiciqomi kei na yalo ni veikauwaitaki mai vakaraitaki tiko vei keitou vakaveitamani na gole tiko mai na yakavi edaidai. Vei kemudou na vuvale vakaitalatala ena veimatalotu vakaPenitiko ena iwasewase oqo e Serua Namosi, me vakalougatataki kemuni vakalevu sara na Kalou. Au sa vakacavutaka tiko vei iratou na qarava tiko na noda soqo edaidai. Ni au a sa rauti au ga vakavinaka na caka vuli ena kaviri, na kaviri vei keitou mai na tabari, na kaviri ena noa. A sa rauti au vakavinaka sara ga ya. Ni au dau marautaka na mai qaravi ira na italatala, na liga ni veiqaravi ena caka vuli. Ia ni nanumi meu mai vunau tale vei keda ena yakavi edaidai, e a sa dua na bonisi levu tale vei au. Ia rawa ni bau mai vakaitavi vei keda. Amen. So tonight, if you have your Bibles with you, would you kindly turn with me to the book of Judges? Eda na goleva tiko na noda lesoni ena yakavi edaidai, na ivola oqo na Dauveilewai, kena wase e 14. Judges chapter 14, verse 19. Now you may be asking the question, what does the book of Judges have to do with Pentecost? If you have had some difficulties connecting the book of Judges to Pentecost, I will gladly guide you to that tonight. Amen. Na ivola oqo na Dauveilewai na kena wase 14. Talanoataki tiko kina e dua na italanoa kilai levu sara, e rawarawa vei keda na kila, da sa rogo ivunau oti kina, da rogo italanoa oti kina, na italanoa me baleti Samisoni. Praise the Lord. Judges chapter 14 narrates the story of Samson as a judge that God raised at a point in the history of the nation of Israel to be the deliverer of the nation of Israel from the Philistines. Na ivola oqo na Dauveilewai, oqo e dua na ivola e vola itukutukutaki kina e dua na gauna butobuto ena loma ni vanua o Isireli ena itukutuku ni veigauna me baleti Isireli. The book of Judges records one of the darkest seasons of the nation of Israel after the leadership of Joshua. Ni oti na gauna ni nona veiliutaki o Josua, na cecere vata kei na uasivi ni nona veivakauti na Kalou ena bula nei Mosese kei Josua, e yacova o Isireli e dua na tuvuka cecere ni veiwekani vata kei na Kalou, qai muri tarava mai na gauna ni nodra veiliutaki na Dauveilewai. When Judges came in, it turned out from the high point to a low point. From the bright victories of the nation of Israel, now they are looking at the dark defeats of the nation of Israel under foreign domination. Ena gauna ni veilewai, oqo e dua na gauna buto. Dua na gauna basika kina na yaluma, na rarawa, na vutugu vei ira na Isireli, e vakacavutaka na iotioti sara ga ni tiki ni Vola Tabu ena ivola oqo na Dauveilewai. Qai vaka toka na kena rorogo, a sa sega na tui ena vanua ko Isireli, a ra sa dui vakayacora ga na tamata na veika e vinaka vei ira. The very reason why Israel went through a dark season during the time of the Judges was because everyone was doing what they thought was right in their own eyes. Ena kena ivosavosa eda kila na siga edaidai, people were living in a highly relativistic society. There were no absolute sense of God's standards and truths in the society. Everybody was just doing what was right in their own eyes. Ni rogoci au vinaka sara na veiwekani ena yakavi edaidai. Ena gauna eda sa na yacova kina e dua na vanua, na irairai ni bula ya, sa na muri ga mai na yaluma, na buto vata kei na druka. Sa noqu masu me na kakua ni yacova o Viti na vanua ya. I pray that Fiji will not reach that point where everybody is just doing what is right in their own eyes. Na ka ga e donu vei iko, o cakava vata ga ni donu vei iko. Na ka ga e donu vei tomu, sa cakava ga o tomu baleta ni donu vei tomu. Ke cala vei Are, sega ni dua na kena leqa ya. Qai leqa nei Are ya. Cakava ga o Are na ka e nanuma o koya ni vinaka vua. Ke cala vei tomu kei Dike, sega ni dua na kena leqa ya. Sa donu ga vei Are, sa i koya. Na leqa ni bula ya e kauta mai na veilecayaki ena vanua. Because there was no godly direction. There was no godly guidance. People were more relativistic and they were discarding the absolute rules of God. Amen. Tamata sa dui cakava ga na ka e nanuma e vinaka vua. Sa sega ni maroroi kina na nona ivakarau na Kalou. Na ivakarau ni nona dina, na ivakarau ni nona savasava, kei na ivakarau ni nona dodonu na Kalou, oya na nona vosa. The word of God is his standard. Standard of his righteousness, standard of his holiness, and standard of his purity. O keda eda cakacakataki keda yani vua na standard ya. Emeni. Na leqa sa tiko na siga nikua, vakabibi tale ga na loma ni lotu, na tamata sa vinakata tiko na standard ni Kalou me lutu sobu mai, me rauti koya na vanua e toka kina. You can't lower the standards of God. You go up to God's standards. You have to walk up to God's standards. You have to raise yourself up to His standard. He cannot lower His standard to fit you. Amen. Ena environment ni bula ya, qai basika kina e dua na yaca, na yaca qo na Samisoni. Amen. Nona buto qo ni vanua o Isireli, levu na veimatanitu ratou volekati Isireli na gauna ya, era kabati Isireli mai. Kabati Isireli. Ena veiveigauna taucoko ni sa kaba mai e dua na matanitu me kabati Isireli mai, e dau laveta cake na Kalou e dua me dau ni veisereki. If you read the book of Judges, you'll see this pattern happening. Every time a foreign outside nation wishes to conquer Israel, God, because He is a covenant-keeping God, His covenant with the people of Israel, He'll always raise a judge to protect the nation of Israel. Na ka sa qai dau cakava qo na Kalou, sa qai dau laveta cake e dua na tamata. Levu na gauna o ira qo era tamata wale tu ga. They were known for nothing. They were less qualified. Some of them were farmers. Some of them were blacksmiths. Some of them were unknown people in the society. But God lifted them up. At certain points in Israel's history, God raised them up to be deliverers of the nation of Israel. Hey, praise the Lord. In Judges chapter 14, ena iVakadauwelewe na kena wase 14, sa tekivu kaba tiko mai o ira na kai Filisitia. Kaba tiko mai. Era vinakata tiko me ra taukena na vanua. Ena nona loloma levu na Kalou, by the graciousness of God. Emeni. Ena nona loloma levu na Kalou, qai baci laveta cake e dua na cauravou. Sucu ena loma ni vuvale. Rau masulaka vakabalavu tiko mai na tamana vata kei na tinana me dua na gone ena loma ni vuvale. Qai vakalougatataki rau na Kalou ena dua na cauravou, o a yacani o Samisoni. Emeni. Lai vakawilika na wase 13, wase 14, na rogoca kina na kena italanoa. Sa qai rau tawasei koya, me sa tawasei na cauravou oqo, me sa nona na Kalou. Sa qai vauci koya na ka e vakatokai vakavalagi na Nazarite vow. Vica na ka e umani tiko na loma ni Nazarite vow ya. Matai, e tabu vua me mateni. Me gunuva na wai ni veivakamatenitaki. E tabu vua me vakaveiwekanitaki koya kei na itovo vakasisila eso. E tabu vua me koti na uluna. These were all the Nazarite vows that Samson was given into as a response of their parents to the graciousness of God in blessing them with a son. Emeni. Ena nodrau vinakata me rau vakavinavinakataka na Kalou na nona vakalougatataki rau ena nona bula ena dua na vuku ni dua na cauravou, rau sa qai yalataka na gone oqo me nona na Kalou. Sucu tiko na gauna oqo, donumaka tiko na gauna era sa tekivu kaba tiko mai kina o ira na kai Filisitia. Now again, you may be asking, what does the book of Judges have to do with Pentecost? Tukuna vei koya tiko sa, we are getting there, we are getting there. Sa voleka sara, sa voleka sara. Emeni. Io, mai na wase 12, na wase 13, na wase 14. Kevaka o na lesu i vale o qai lai vakawilika, vakawalu. Vakawalu. Eight times. In Judges chapter 12, 13 and 14, eight times. E vakacavutaki kina na vosa oqo, a sa lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo i Jiova. A sa lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo i Jiova. A sa lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo i Jiova. A sa lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo i Jiova. Eight times in the book of Judges, we see this phrase repeated over and over and over again. And the Spirit of God came upon Samson mightily. Emeni. Ena veigauna kece ni dou cavuti ya. Ni oti ga ni sa dau lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo ni Kalou. Dau tu cake o Samisoni, qai dau cakava eso na cakacaka lelevu. Sega ni a rawa ni a cakava rawa o Samisoni na nona kaukauwa vakatamata. Under the power and the unction of the Holy Spirit, Samson was able to accomplish much that he would not have accomplished in his own human power. But through the power of the Spirit, Samson conquered much. Emeni. Ni qai ra kaba mai vaqo na kai Filisitia, a sa lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo ni Kalou. Vakaukauwataki Samisoni. Supernatural happenings. Supernatural phenomena happen. Vakamate tamata. Vakadrukai ira na meca. Kaba vanua. Emeni. Emeni. E rogoca na imatai ga ni tolu ni kena incidents ya. Na imatai ga ni tolu, the first three incidents, we saw that Samson maintained morality before God. Emeni. Emeni. Sa oti ga ya, sa tekivu vakaveitalia o Samisoni. Emeni. Na noda lesoni e tiko qo na wase 14, tikina e 19. Vatoka na kena rorogo, then the Spirit of God came mightily upon Samson. And he went down to Ashkelon, killed 30 of their men, took their garments and gave them away to those who have resolved the riddle. Rogoca qai rogoca na ka e cakava o Samisoni. Ni oti ga ya, ni oti ga ya. And burning with anger, he went back to his father's house. Qai rogoca na ka e cakava o Samisoni. Ni oti ga ya, a sa solia na watina vua e dua tale na tagane. Ka vakataroga, e rawa vakacava ya? The Spirit coming mightily upon Samson, and yet still he is able to live an immoral life even after that. Aleluya. Ia, tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu na Pentecost sa vakarau. Tukuna vua, tukuna vua vinaka vua. Emeni. Rogoci au vakavinaka sara ena yakavi edai. Na Yalo Tabu ni Penitiko, na Yalo Tabu ni savasava. E maroroi kina na savasava, na dina kei na dodonu ni Kalou. Na iulutaga tiko ni noda ivunau ena yakavi edaidai, mo qarauna sara vakavinaka me kakua ni vu ni nomu malumalumu na nomu kaukauwa. When your strengths become your weakness. Ena ilakolako vakayalo oqo, sa dua na ka na levu ni strengths e vakalougatataki keda kina na Kalou. Da vakavinavinakataka na Kalou ena nona loloma. In his graciousness, God furnishes our lives with great strengths. Every different individual have different strengths in life and in ministry. But we need to be very careful that the strengths that we have don't become the cause of our downfall. If it has happened to Samson, it can happen to you and it can happen to me. It can happen to anyone. Hey, praise the Lord. Ena Siga Tabu ni Penitiko oqo ena lotu ena yakavi edaidai, au mai vakadreti keda meda qarauna sara vakavinaka me kakua ni vu ni noda malumalumu na noda kaukauwa. Baleta na noda kaukauwa e rawa ni vukici me vu ni noda malumalumu. So we need to be very careful that we do not allow our strengths, personal strengths, family strengths, congregational strengths, social strengths, economical strengths. E levu tu na veimataqali strengths. But we need to be very mindful of the fact that if we are not too careful, those very strengths that God blesses us with can become the cause of our downfall. Emeni. Emeni. Au wasea tiko oqo, au ga vakataki au, vunauci au tu ga vakataki au. Toka e dua na ivunau, Au kila ni lauti au tiko ga vakataki au mada ga e liu. Ena noqu yadrayadravaki tiko ena noqu strength. Emeni. Baleta na cava? Baleta keu sega ni qarauna vakavinaka na noqu strength, na vuli beka, na rawa ka vakavuli, na itutu vakalotu, na itutu vakacakacaka. Emeni. Na isolisoli e solia na Kalou. All these are wonderful strengths. But if we are not too careful, these same strengths can become the cause of our downfall. Emeni. Samisoni, na gauna kece me vakayagataki koya kina na Kalou, da dau wilika ena Dauvunau, a sa lako mai vakaukauwa vei Samisoni na Yalo ni Kalou. But not too long after that, after the third incident, the fourth, the fifth, the sixth, the seventh, and the eighth incident, ni oti ga na nona lako mai vakaukauwa vua na Yalo ni Kalou, sa vakaveitalia tiko o Samisoni. Na wase 14, ke lai vakawilika, rau sa vosa vua na nona itubutubu, baleta ni sa tekivu veiyalayalati o Samisoni ena kaukauwa levu e solia vua na Kalou, me sa vakasaqara e dua na gone yalewa me watina. Emeni. Sa qai vosa vua na tamana, Samisoni, sa sega beka na yalewa ena yavusa i Isireli mo sa vakararai kina i tautuba vei ira na marama ni Filisitia? Samisoni qai disregard-taka o koya na ivakasala. Qai kidacala ga o tamana kei tinana, sa kau mai na gone yalewa e loma ni vale. Qai kidacala ga o tamana kei tinana, sa caka na so levu ni vakamau. E qai cakava tiko ga o Samisoni. Ko na ka kece e a vakatabui vei Samisoni, sa tekivu vakatara o koya. Ena tubu ka ni nona kilai, nona rogo ena vuku ni kaukauwa levu e tu vua, e a sega ni yadra vakavinaka o koya na kaukauwa ya. Qai soli koya vakarawarawa. Matai, me talaidredre sara mada ga e liu vua na Kalou. Emeni. Ia na Kalou baleta ni maroroya tu nona vosa ni yalayala vei ira na Isireli. Vakayagataki Samisoni tiko, vakayagataki Samisoni tiko me sereki ira na Isireli. Baleta ni maroroya tu nona vosa ni yalayala. Ia o Samisoni, ena loma ni nona veivakayagataki ya na Kalou, sa tekivu vakaveitalia tiko na nona vakatulewa vata kei na nona digidigi. Rogoci au vinaka sara na veiwekani, oti qo sa na qai rika yani va na application. Hey, praise the Lord. Amen. Sega ni kila tiko o Samisoni ena nona sa tekivu be tiko ya vua na Kalou, sa be vei rau na tamana kei na tinana, sa sega ni qai toso cake tiko o koya. Koya sa lutu sobu tiko vakamalua. Hey, praise the Lord. Rogoci au vinaka sara, qarauna vakavinaka na noda, meda qarauna vakavinaka na noda kaukauwa. De lakolako qai dewadewa tale na noda malumalumu. Emeni. Okay, vuki sara vei koya me sa tukuna vua, qarauna vakavinaka na nomu kaukauwa. Be mindful, watch your strengths. Because your strengths can become the cause of your weakness. Emeni. Emeni. We thank God for all the strengths that God has blessed us with. But don't allow those strengths to be the cause of our downfall. Emeni. Vica na ka au vinakata mo vakarautaka. Sa vakaoti tale vei keda na ivunau oqo. Emeni. Tukuna o talatala e vosa, kemuni vaka ni matacurucuru tu ga mai. Ni sa tukuna vakaoti, vaka ni matacurucuru tu ga mai. Kena imatai ga. Application vei keda na yakavi edaidai. Kakua ni dau beca na nomu itekitekivu lailai. Emeni. Never ever despise your humble beginnings. O rau na tamai Samisoni vata kei tinai Samisoni, they were unknown people in as far as Jewish history was concerned. The same goes for Samson. He was born into an unknown family. Sucu o koya e dua na vuvale, e sega sara tu ga ni dua na ka kilai me baleti rau. Ia na Kalou qai veilaveti vei Samisoni. Emeni. Ni sa veilaveti na Kalou vei Samisoni, Sa guilecava sara vakarawarawa Samisoni na vanua a tekivu kina. Rogoci au sara vakavinaka ena yakavi edaidai. Ni sa tekivu vakayagataki iko na Kalou, when God starts to use your life, never ever forget your humble beginnings. Kakua vakadua ni guilecava na itekitekivu lailai ko a tekivu kina. Emeni. So na gauna sa tekivu veilaveti na Kalou vei keda. Dou tukuna ratou mai na koro sa tekivu ce vakamalua na sareni. Sa vaka mo sa vaka tekivu tegu tabana na yaya. Sagai, sagai, vakamalua, me vakamalua. Suru sobu, suru sobu, suru sobu. Emeni. Emeni. Tukuna vei koya na tiko e yasamu, dou nanuma nomu itekitekivu, dou nanuma nomu itekitekivu. E? Ia. Dou na vosa, dou vakacavutaka tiko na marama ni Yasawa na tinikaciwa ni noqu nei, e? Dou cavuta tiko vaqo o koya. Sa vakaivukavuka ga, sa viavia levu. Ko sara ga e so na ka me dau cavuti vei keda. Sa da vakaivukavuka ga, sa da viavia levu sara. Au kerea me kakua ni yaco vei keda ya. Ni sa tekivu laveti keda ga vaqo na Kalou, sa vaka sa da viavia levu sara. Amen. When God starts to use us in the different areas of spiritual giftings, never ever forget your humble beginnings. E dua na vanua o a tekivu kina. Meda dau rai lesu i kea, baleta ya na dau kauti keda sobu mai. Kena ikarua, qo na leqa nei Samisoni, ni rau mai vosa vota vata kei Na, baleta ni sa vakayagataki koya na Kalou, koya sa sega ni qai vakarorogo. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa ni tiko ena yakavi edaidai, rogoci au vakavinaka sara, nomu kalougata e tiko na ivakasala mai vale. Emeni. Ko ni sa vakamatanifika ga vaqo, sa sega ni via vakarorogo mai vale. Sega, e matanifika qori e dua bunoca. E so na wainimata a turu kina. So na buno a turu kina. E so na duru a drakusi kina. Me rawa ni rawa na matanivola. Sa rawa na matanivola, qai vakamalua, qai vakamalua brother, qai vakamalua sister. Aste, aste, aste. Qai vakamalua. Dou nanuma nomu itekitekivu. Kena ikarua, mo dou nanumi, au vakananumi iko sara tiko na veigauna taucoko, na loloma ga ni Kalou e rawa kina vei iko mo tiko kina ena vanua sa tiko kina. Secondly, not only do you remind yourself consistently of your humble beginnings, but always remember you are where you are and you are who you are by the grace of God. Samson deserved nothing from God. But it was because of the graciousness of God. Na nona loloma levu na Kalou, nona respond na Kalou vua na nodrau tagi kei na nodrau masu na nona ituvatuva. Emeni. E nanuma na Kalou me digitaka na cauravou oqo me vakayagataki koya. It was all by grace. All by grace. All by grace. There was nothing in Samson that should cause God to choose him, but it was all by grace. Ni sa veivakayagataki tiko na Kalou na Yalo Tabu vei keda, na yalo ni nona veiqaravi, mo nanuma sara tiko vakavinaka na nona veivakayagataki ya, na nona loloma ga na Kalou. All by grace. Emeni. Na isolisoli e veivakayagataki kina na Kalou vei keda, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa vakayagataki iko na Kalou na Yalo Tabu ni Penitiko, ni sa vakayagataki iko na veiqaravi, au kerea ena yakavi vinaka ni siga nidai mo kila that that's a gift of grace. Emeni. Ni o sa dui vosavosa, vakadewa vosa, masulaka na tauvimate era bula, vakacemuria na tevoro, prophesy, cavuta na ka qo, dauvunau, dauvunau voli. Whatever area of spiritual giftings God is using you in, always remember, this is a gift of grace. O na loloma ga. Emeni. Emeni. Ia, tukuna sara vei koya na mesamu, na loloma ga ni Kalou, na loloma ga. Io, mata ke warai na loloma ni Kalou, keda qo disqualified taucoko. Tukuna tale vua, iko tale ga disqualified. Keda kece disqualified. But by the grace of God, He qualifies us by His grace. As broken and as fallen as we were, God saved us. Vakabulai keda na Kalou. Then God chooses to use us. Ia ni sa vakayagataki keda na Kalou, kakua ni dou guilecava, na loloma ga ni Kalou. Na loloma ga ni Kalou. Emeni. Kena ikava. E? Lako vakamalua na mata ni tamata kei na mata ni Kalou. Serve with humility. Serve with humility at all times. Kena ikatolu, ni vosota. Serve with humility. Nikua, dua na leqa au sa raica tiko na loma ni bai ni lotu Penitiko. Raraba, sega ni Assemblies of God ga, raraba. Au raica tiko ni gauna sa dau veivakayagataki kina vaqo na Kalou ni isolisoli, vaka sa dau kaukauwa na yaloda ni da dau vakavulici. Emeni. Rogoca vakavinaka sara qo na yakavi edaidai. Just because God is using you in an area of spiritual gifts doesn't mean that you are beyond teaching. Baleta ga ni sa vakayagataki keda tiko na Kalou ena yalava ni veisolisoli ni Yalo Tabu, meda sa nanuma o keda sa sega ni vakavulici. Segai, me tiko vei keda na yalo ni vakavulici rawarawa. Emeni. Se o vunau sara buka waqa e lutu. E lutu sara mada ga na sulu fure ni o vunau, ni o sa vakavulici ga qai vakamalua. Emeni. Baleta na cava? We are not perfect individuals. We all have strengths and our weaknesses. We fail at times. We will falter at times. There will be times that we'll have weaknesses here and there. So when we are taught, receive it. Emeni. Emeni. So, dou vosoti au, raica, oti ga qo sa qai. Ke qai dou mai kaseti au, dou mai kaseti au na kena levu. E? So na gauna da veivakayagataki tiko na Kalou vei keda. So na ka eda cakava, vakacalakataka. Ratou sa veivosaki na italatala, mo sa vakadaberi. Ia baleta ni tiko vei iko na taledi, tiko vei iko na isolisoli. E, dou vosoti au na matasere, baleta kemudou voleka toka ga qo vei au, e. Ni o lagasere sa vaka na agilosi na domo. Kei na soro kidikidi. Emeni. Ni o qai calaka mai vaqo sa dua na ka na rorogo vinaka ni domo. Ia na gauna o qai vakavulici kina vaqo, o yalo kaukaua. Samisoni sa veivakayagataki tiko vua na Kalou, na gauna e vosa kina vua o tamana qai yalo kaukaua. Kidacala ga o koya. O tamana vata kei tinana sa kau mai na gone yalewa mai vei ira na marama ni Filisitia. Rau kidacala tale o tamana kei tinana sa caka na sole. Sega ni kila tiko. Samisoni, ia o koya sa kelia tiko ga vakai koya na nona ibulubulu. He was digging his own grave. We praise the Lord. Kua vakadua ni dau yalo kaukaua ni o sa vakavulici. Don't let your spiritual gifts, the spiritual gifts that God has blessed you by His grace, build that hard-heartedness and that hard-headedness. Amen. So na gauna sa kaukauwa na yalo, qai kaukauwa na qavokavoka. Noda sega ni via ciqoma na veivakavulici. Baleta na cava? Baleta e tiko vei au na isolisoli. Taciqu, na loloma ga. Na loloma ga. Emeni. Emeni. So, da lako vakamalua ena mata ni Kalou, da lako vakamalua ena mata ni tamata. Emeni. Baleta na loloma ga e veivakayagataki kina na Kalou. It's by His grace that God chooses to use us. Number four. Always remember that your character matters more to God than your charisma. Amen. Your character matters more to God than your charisma. Charisma, ya na ka eda rawa ni vakamatanataka ena matadra na lelevu. Amen. So, e? Io. Ni o meke i cake qo, sa dua na ka na charisma. Ni o lagasere sa duatani na charisma. Ni o vakaitavi sa duatani na charisma. Ya ko na ka e laurai. Ko na ka e teri laurai, ko e kauwaitaka tiko na Kalou. Emeni. Ko na nomu character. Rogoca, era tukuna vaqori na kena dau, e? Era tukuna na educational psychologists. They say when you are looking at another person, eyeball to eyeball, you are just looking at the 20% of the real person. Drau veiraici mada vata kei koya, drau veiraici mada. A raici koya vakavinaka. So, drau veiraici mada. So qai vukica, praise the Lord. Sa vukica, praise the Lord. Drau veiraici mada ga. Io. O ko raica tiko qori, that's just 20% of the real person. 80% is not seen. Why? Because it's in your heart and it's in your head. E au niu raici iko tiko yani qo, au sega ni kila na cava e vusolo tiko e lomamu. Na cava e bicicaki tiko na nomu vakanananu. But both the head and the heart, they form the 80% of the real person. And they become the driving force of the 20%. Na noda action tiko i cake qo, that's the 20%. What's driving the 20% is the 80%. Emeni. And those are the unseen components of one's life that combine together to form the character of a person. The character of a person is shown by what's seen in the visible. Emeni. So, ni o qai vosa ga mai. Emeni. So, io. Sa au rogoca tiko nomu 20%. Ia e qai tiko mai vei, e qai tiko mai vua na 80%. E drive tiko mai loma qo. Sa wiri tiko i cake. So, rogoci au sara vakavinaka. At the end of the day, with all due respect to our charismatic abilities, noda rawa ni vakamatanataka na veika kece, God is more concerned with our character. The real person. The real you. The real you when nobody is looking. Emeni. Baleta o yau, ni o ni rai tiko mai qori, e dua ga e kilai au vakavinaka, na toqo. E? E raici. Na Kalou ga vata kei tou. Vata kei rau tiko vata mai vale. Emeni. Kemuni, o, tata, sa tura vaqo, vaqo. Vara ya, kemuni raici ga na 20%. Emeni. E? What I'm trying to tell you tonight is the spirit of Pentecost needs to work in that unseen aspect of our lives. Au dau vakayagataka vakalevu na illustration qo, na marama na tinaqu, na marama ni Ono-i-Lau. Au vasu i Ono-i-Lau. Keitou se kalalai, keitou susu mai Tovata, mai Nasinu. Dau dua na rumu dau tikotiko mai vale. Na rumu ya era dau tao tu ga kina neitou yaya ni vakatatao. Ni ra dau qai mai na vulagi, dau biu kece i kea na bodi vijiviji, na ka ni Monopoly, na ka ni Lego. Biu kece i kea me ra kua ni raica na vulagi na levu ni mess dau tu loma ni vale. Ia baleta ni keimami gone, e? Na gone ya, na gone ya, o raica gone qo, na gone ya. Ni ra qai mai na gone, ra qai vata mai na, e? Sa keitou lai dolava tiko na rumu ya. Mai, ko mai tuba. Au sa dau raica ga na mata i tinaqu, so na gauna o raica ni vosa, na matana ga, na matana ga. Au sa kila sara ga na itukutuku e tukuna tiko ga, me ra lesu ga qo, oti qo. Emeni. Baleta ni sa lai lokataka vakavinaka tu o koya na rumu ya, keitou qai lai dolava, e? Ni sa dau vaka ga mai ya na marama ni Ono-i-Lau qo na matana vei keitou, na lalago ni Rewa keitou tiko. A keitou sa kila sara na message. The message is, dou wawa me lala na mata. Emeni. Na cava au via tukuna tiko vei keda? So na gauna keda dau via vakaraitaka tu ga vua na Kalou ko na yasana rairai vinaka ni noda bula. E? We just want to showcase to God the flashy side of our lives. But you know what? God is very concerned with the room that you are locking right now. Hey, praise the Lord. Emeni. Ko na rumu sara ga ko lokataka tiko qori. So na gauna da via mai vakaraitaka tu ga na yasana rairai vinaka ga ni noda bula. E? Boro vinaka mai na ivava, sulu vakataga, sote, neketai, kena kote, roka vata, jaba, na kena tavi vinaka mai na kena buniga, na kena veimataqali, kena kaloni. Ko na ka e laurai. Ia na rumu e loka tiko. Emeni. So, tarai koya mada na tiko, na rumu cava o lokataka tiko. It's the character aspect of our lives that the spirit of Pentecost is concerned with. Koya vinakata sara ga me curu yani, e curu yani vaqo, so vakarua ga loka tiko. E? So vakava. So ball tiko. So welding tu. Oi, bogi dai, dolava. Dolava. Emeni, kua ni lokataka. Sovaraka vua na Kalou. So na gauna eda sa binia tu i loma e levu na duka. Sa sega ni qai rauta ga na itataviraki. Sa tataviraki na Yalo Tabu, sa tere rauta rawa. A qai yani na isivi, na iselekava me ceuraki me ko. Kevaka o tiko na yakavi edai, sa vakila sega na ruku qo sa rauta dua na katavila, au sa kerei iko na yakavi edai. Ko tale ni qai soqosoqo tiko. Because your character matters to God. The problem with Samson, na leqa nei Samisoni, ni sa kauwaitaka tiko ga o koya me qai mai na Yalo Tabu. Vakaukauwataki au, deliver. Amen. Deliver the Israelites. But immediately after that, in verse 19 and 20, he went home full of anger. He could not control himself. His emotions got the better of him. That was the real person. Sa yaco tale ga o koya i vale, sa rawarawa vua me negotiate-taka, me compromise-taka na nona veiyalayalati kei na watina. Though she was a problem. But he was willing and ready to give his wife to another man. That's character. Amen. God is not just concerned with your charisma. God is concerned with your character. The spirit of Pentecost wants to do a good work in our hearts. Kena iotioti ga ena yakavi edaidai. Don't over depend on your strengths. Ko ni vakararavi vakasivia vua na nomu kaukauwa. God has blessed us with many strengths. So vei keda na tiko na yakavi edaidai, da cakacaka vinaka, da rawa i ka vakavinaka, rawa ilavo. There's nothing wrong with money, but the love of money is the root of all evil. E? Dau tukuna vaqo na italatala qase mai kina, na italatala Philip Madavana. Fill your pockets with money. Don't fill your heart with money. Because once money rules your heart, it will overrule you. Amen. There's nothing wrong with money, but the love of money is the root of all evil. Sega ni dua na ka ca na vuli. Ka vinaka na vuli. Au dau tutaka na vuli. Au sasaga ena vuli. But do not over depend on your education to the point that you are not depending on God. Ka vinaka na vakaiyau, rawa ka, na veika kece. These are the great strengths that God blesses us with. But when they become substitutes for God, that's where the problem is. Ni ra sa vakaisosomitaka ga na Kalou ena noda bula, ya sara ga na vanua e tiko kina na. Emeni. Ena yakavi ni siga edaidai, au na lesuva tale na iulutaga ni noda ivunau, when our strengths become our weakness. Ni dau yaco na noda kaukauwa me vu ni noda malumalumu. Ena yakavi edaidai, Serua Namosi, au mai tiko ga meu mai gusu ni Kalou vei keda. Ena yakavi nikua meu vakananumi keda ga vakadua tale. Kevaka e rawa ni a yaco vei Samisoni ya, e rawa ni yaco ga vakadua vei keda. Eda sega ni qaqarauni se da yadrayadravaki. Eda vakavinavinakataka na Kalou na veika lelevu e vakarautaka vei keda. E me kua ni sosomitaka na Kalou na noda bula. Me kakua ni vu ni noda sikalutu, malumalumu, cava koso. Baleta na cava? Na Kalou e vinakata me vakacavara vakavinaka na cakacaka vinaka sa mai tekivuna o koya vei keda. God is not finished with you yet. God is not finished with Isaac. The spirit of Pentecost still has a lot more that he wants to do in and through our lives. But let's be very careful that we do not fall short of that which God wants to complete, fulfill in our lives. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Ni rogoca na nomuni vosa, ia keimami sa vakavinavinaka. Ni vakatikora sara vakavinaka na nomuni vosa ena qele ni yalo i keimami e vaka. E vakananumi tiko vei keimami ena ikarua ni veimama ni yabaki qo, 2025. Keimami qarauna na neimami kaukauwa me kakua ni dua na neimami. Au sa masu vakavinavinakataka na Kalou na itukutuku bula ni sa vakarautaka vei keimami. Nomuni na vakabula.